naran Vitorino da Costa Guimarães. Ha'u moris iha 76, agora 48. Idade ona, maibé seidauk hatene simu subsídiu ne'ebé mak organizasaun RDH tau fó apoiu fó mai ha'u, ne'e mak ha'u hetan ona atu halo hetan ida-ne'e ha'u apoiu be hetan subsídiu ona. Ha'u agradese ba RHTO husi sira-nia tulun mak ha'u hetan subsídiu. Ha'u hela mesak, maun-alin mane rua, feto tolu. Inan-aman sei moris, ha'u mak tenke haree be ha'u-nia inan mate, ha'u-nia apá mate ne'e. To'o ha'u-nia apá mate 2010, ha'u-nia inan mate 2015. Agora ami na'in-haat de'it ona. Mane apá fó entrega ha'u, ha'u mais ha'u forsa laiha mak hanesan ne'e de'it. Ema la ajuda ha'u ida. Ha'u sente la di'ak, ha'u husu Maromak de'it. Ha'u mesak de'it. Baibain ha'u han iha biin iha uma, agora sente di'ak ona hetan subsídiu, baibain ha'u hola bee hemu ho han. Bele ajuda, ha'u agradese ba Maromak ho ita-boot hotu. Eskola hotu ona, SMA de'it, apá ho amá moras ona, ha'u fila fali ba Tutuala ajuda apá amá to'o mate. SD iha Tutuala, SMP iha Lospalos, SMA iha Dili. Tanba ha'u fíziku hanesan ne'e de'it, ha'u la hatene halo uma, halo buat to'os, mak iha uma de'it. Naran kompletu Arlindo da Costa. Ha'u-nia pozisaun agora servisu hela iha suku, nu'udar sekretáriu administrasaun suku Tutuala nian. Sin, ha'u hatene hela. Antes ha'u esplika kle'an liután, tudu ha'u agradese tebes ba RHTO nia servisu. Tanba ha'u-nia maluk ida-ne'e, ha'u sobriñu ida-ne'e ne'e, uluk nia trata ona, nia trata tinan hira liubá ne'e nia trata ona, mas tanba be esforsu husi, ajuda husi be boot sira-ne'e mak ladún apá ho ninia dokumentu sira, entaun foin daudaun RHTO mai, señór Estanis mosu mai iha ne'e mak depois hatene ba husu ninia be informasaun kompletu, entaun bele ajuda, RHTO bele ajuda, na'in hira kedas iha ne'e bele, foin daudaun subsídiu mai ne'e sira bele hetan. Ne'ebé ami iha ne'e mós ami agradese duni ba RHTO nia servisu. Defisiénsia iha ne'e kada aldeia ne'e barak duni. Mas ha'u 60 e tal duni. 60 e tal, mas ha'u hanoin balun seidauk hetan subsídiu karik. Tanba fulan hira liubá ha'u deskobre ba be aldeia haat ne'e, balu-balun hato'o informasaun hela kona-ba direitu defisiénsia nian. Mas ne'e mós ha'u esplika hela ba sira. Agora ami apoiu suku ninian, ami na'in-haat ne'e, ida servisu atendimentu kona-ba defisiénsia nian, sosiál nian. Ne'ebé ami informa hela ba ita-nia komunidade, balun ne'ebé ke hetan, ninia kondisaun defisiénsia hela. Agora ne'e inan-aman sira mós bele hakat mai iha suku hodi trata ba ninia be surat sira, iha dokumentu sira iha be.